Hey, my country people, a lot don happen. Make una come hear wetin I dey hear. Na im make am, I dey take anything wey person tell me when the person dey vex, take am very, very serious. Because some persons, the time wey dem dey vex, na im dem dey tell you the truth. Yes. Una see that thing wey be say that girl wey the Edochies dey ask Judy Austin and Sarah Matches make e produce. I wan tell una the reasons why that girl really May Edochie need to make sure say Juju Austin and Sarah produce that girl. I go tell una the reason why. The gist wey I just get now from the internet area, now I come here, make I come deliver. Make una for dey understand this thing very well. My people, my people, oh, this small girl they call Danielle Edochie. Now she be the very first pikin of Yul and May Edochie. Before this ekwensu nwụrụ anwụ Juju Austin come into the picture. As she come into the picture from back door, come dey force herself dey come. They block am, say you no fit pass back door enter. She come dey dip herself, dey pass window. They come dey use the window. The Edochies come dey use the window, dey go Judy Austin neck. Judy Austin say no, he wan enter. They say you no go enter. Say he wan enter. Now we dey today. My people, my people, oh, una see am when the pikin of May fall down. I don tell una severally say Judy Austin get group. Yes, they call it We Stand With Judy Austin. That group, na there they for dey discuss. When May pikin enter, when that boy, that cute, handsome, innocent boy, Kambili, by Judy Austin's group, they come dey celebrate. I say, things dey happen for this life. Wey person no ever imagine say e dey happen for this life. My people, a lot dey go on wey we say, we humans will say, "Ah, can people be like this?" Yes, so a lot of people, their mind dey for their back. The kind of heart wey they get against their people is just too much. My ogbonge people, a lot dey go on when I want make una listen to for this very, very video. Before we go enter the gist, I go welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, I beg hit the subscribe button. Turn on notification, oh, so you go dey notified anytime I drop ogbonge gist. I want to say very big thank you to all my subscribers, to my returning subscribers. I appreciate una so much. I thank una so much for always coming to watch me. My people, things dey happen, oh. A lot of things dey wey be say we go dey imagine say, can people go this far? Yes, so a lot of people, we go to so many lengths just to take do wetin, just to bring you down. That is it. So, my country people, oh, according to the information when I just dey get right now from the internet area, they say Daniel don finally tell mama say, see wetin im dey go through. See wetin im don see. See don go wrong. This pikin come tell im mama, according to wetin I hear for the media, say wetin im brother tell am and the encounter wey she don dey get, even before this person wey come media come dey talk am, say she dey for dream. She see say im papa hold im hand. They wan carry am hand over am to one woman. The woman tall. The woman wear something cover face. The woman come dey waka dey come. While her father dey waka dey go carry her go give am. She dey hear the sound, the noise, the voice of May Edochie from a very far place. They call Daniel. Say make he come. Make he return back. Make she no allow her father carry her to that person. Say, but Papa don hold her hand very, very tight. She dey drag to try to free herself for that dream, make him go. Papa tell her say make you no worry, make you follow am. Say they need to go meet that woman. Na the pikin come dey drag say no, he no dey go meet that woman. He no dey go meet that woman. The father was dragging her. He dey drag am say he must follow am go meet the woman. Then they go. When the woman come see say e be like say the journey, e don dey be like wetin don dey slow down. The woman now by herself dey waka dey come tall, you know, black, but the woman cover face. So the pikin come dey drag, dey be like person wey dey drag im papa dey go back, dey drag im papa dey go back. So na so the woman come dey waka dey come. My people, things dey happen for this life o. Don't joke with your dream, because God dey show you some certain things for that your very dream. You no go know. So because if they say God reveals to redeem, that is the reason why when you dream, if you see say na bad one, if you be person wey say you dey dream, if you dream e dey happen, quickly take it to your pastor. If you know say if you dream, if you tell person, e go happen, but if you no tell person, e no dey happen, then do. But if you know say if you tell person, e no go happen, you better tell the person. All right. So na so the Daniel come dey drag with the papa, dey go back, dey drag with him father, dey go back. E dey drag, dey go back. The papa dey drag am dey come front. She dey drag, dey go back. She dey drag, dey go back. But the papa dey drag am dey go front. My people, my people, this same woman wey be say papa wan go hand over and give, that one dey waka dey come. All of a sudden, na so two persons stand. Wey dem come stand for the center of both the one wey dey waka dey come and Yul wey dey carry Daniel dey come. My people o, na two people, a old man and a young boy. Dem come stand, come dey tell Yul say make e return back, make e turn back, make e turn back. Dem never talk. Say make e turn back. Dem never talk. The woman now wey be dey waka dey come, that one come stop. According to wetin I dey hear, so when I dey listen, make una share this video. So the person say the woman come stand when don see say those two persons don stand for the center. So the woman come stand, Yul come stand with Daniel. E no come fit move again now, though, because one old man and one young boy dey stand there. Tell am say they move their hand, they be like person wey dey use remote. They come dey try to turn Yul make e dey go, make e dey go back with the Daniel. They dey use am, they remote am like they go back, they go back. Yul come dey try to wan tell dem say no, he wan go. My people, my people, the person so wey bring this ogbonge gist say when the open mouth say no, e come be like say, you know, when person hold speaker like this, when person just carry big speaker, come carry am come your ear, you know, just come talk loud for your ear, you know as e dey be. Say na so the sound be. Yul come quickly remove hand for the pikin, Daniel body. Daniel come dey run dey go the direction wey for dey hear him mama dey call am. Come dey run dey go that direction. They come dey tell am say, "Go to this direction, your mama dey wait for you. Go and meet your mother. No follow your papa direction. Go to your mama direct, the one wey your mama side." So Daniel come dey run dey go the side wey they tell am say, "Go, don't worry, just dey go." Then they come dey, according to wetin I hear, they say then this old man and the young boy come got to face that woman. Before, as they face the woman, as they dey waka dey go, make they go meet the woman, the woman just come comot for, they just disappear. Na so, my people o, the person say na so him take open eye, come see am say this pikin get dream. Say make this pikin dey always dey tell him mama the type of dream wey e dey dream, so that any persons wey wan pray for am, they go fit start to dey pray for am. Say this one wey don come media like this, it is for a purpose. That person wey e come media dey tell Daniel say they wish the pikin bad thing wey be say e go go back to the person. Say na where they for don gather, don plan am, na there na e for dey come. My people, now I come say things dey happen for this life o. Now say make I bring am come for una, make una dey hear wetin person dey do person o. Make una share this video and make una let am go far. Yes o, na im make am I dey talk am say May Edochie no need to let that girl go free. They need to make sure say that girl should be provided, because before that girl dey do that thing, it's not today. And I go dey put the screenshot for here, make una see am say no be today They don dey plan this thing for May. These very persons, they dey change their name every time. The last one wey they drop, wey they don dey drop ever since, na God say this one go go out. People go see am. The one wey they don first drop, say they come dey talk am say na May, say e go remember two children. I hope say una dey see the screenshot now. Make e no be like say I just dey talk. I thank una so much for watching. Make una like, make una share. Na Patience Blogs, na im dey bring the update. Catch you for my next one. Make una share this video, make una like, make una subscribe. Thanks for watching. Bye.